שלום עליכם טייערע חשוב'ע ידידים, דא רעדט זיך פישל ניימאן, certified life coach און healing, און איך וויל רעדן וועגן שלום בית נאכאמאל, אונזער weekly live שיעורים דא. So, איך וויל היינט אריינגיין אין א specific topic פון שלום בית, וואס ווען מען טוט די נקודה וואס איך ענק זאגען, וועסטו זעהן א major improvement אין בכלל אין דיין שלום בית, און ס'מוז נישט זיין דו האסט שלעכטע שלום בית, ס'קען זיין דו האסט זייער גוטע, און עס וועט זיך improve ן, וועט זיך זיכער improve ן אויף א completely different level. יעצט דאס גייט סיי אן פאר מענער אדער סיי פאר פרויען, it really doesn't matter. איך רעד עס אלס מאן פערזאן but יעדע פרוי קען עס אויך אויסהערן און טון. so אונז מיר נעמען די משל דא פון א מאן צו א פרוי, און מיטן אייבערשטנ'ס הילף אויב דו וועסט טון די tip, די עצה וואס איך געב דיר, וועסטו זען אן improvement אין דיין marriage, okay? אין די פאריגע שיעור האבן מיר געשמועסט וועגן זיך connect ן און וויאזוי צו ווערן, you know, א א די inside connection. so, אסאך מענטשן קומען אריבער צו מיר און זאגן מיר אז, you know, זיי זענען שוין געגאנגען צו therapy מיט פארשידענע אנדערע וועגן, וויאזוי זיי האבן גע try ט צו האבן א בעסערע שלום בית, און אייביג איז דא די technical ווי מען רופט עס, יא די technical ווי ס'רוקט זיך נישט, דא איינמאל אזוי און איינמאל אזוי און אייביג מאכט זיך עפעס אין technicality. so די ערשטע זאך דארף מען וויסן אז א פרוי, ס'איז די זעלבע זאך מיט א מאן, but איך אנהייבן מיט א פרוי דא, א פרוי וואס איז אויפגערעגט, א פרוי וואס האט anger אין זיך, א פרוי וואס האט ווייטונגען, עס מוז נישט זיין physically, ס'קען זיין אינדרויסנדיגע צו און emotional צו פשוט ס'איז נישט גוט פאר איר, און יעדעס מאל complain ט זי אויף א צווייטע זאך, און ס'קוקט אויס ווי זי complain ט פון דא האסטו נישט ארויסגענומען די garbage, דא האסטו נישט געהאלפן די קינדער, און דא ביסטו אנטלאפן צו שול אדער צו די ארבעט, די אלע זאכן וואס זי complain ט איז א חצונות'דיגע זאך, פארשטייט זיך חס ושלום נישט צו זאגן אז מען דארף העלפן אדער דאס, מען דארף קענען אינדערהיים, but ווען איינער שרייט, געווענטליך שרייט ער נישט ארויס וואס אמת'דיג bother ט, פארוואס? ווייל דער מענטש אליינס ווייסט נישט וואס bother ט, און ווען איינער איז זייער אין א גוטע אויפגעלייגטע mood, און ער איז אלעס קלאפט ברוך השם, געווענטליך bother ן נישט די זאכן, א מענטש קוקט אוועק די זאכן, so די ערשטע זאך זאלסטו וויסן אז יעדע זאך וואס bother ט פאר דיין ווייב זאלסטו וויסן אז ס'איז דא א טיפערע נקודה וואס bother ט איר, okay? ס'קען זיין דו געסט דיך נישט אפ מיט איר, פשוט צייט, time, זי דארף דיין צייט, זי דארף דיין security, safety, דארף דיין love, זי דארף אפאר קלייניקייטן פון דיר, און ווען דו זאלסט דאס טון, וואלט זי נישט געהאט קיין טענות אויף די אנדערע זאכן, ס'וואלט אלעס פארלוירן געווארן, אדער גע melt עט געווארן. און so, דאס איז קען זיין איין זאך. און די צווייטע זאך וואס קען זיין, ס'דא קען זיין אז ס' bother ט איר און ס'ליגט אין איר פארשידענע emotional traps וואס זענען אנטוויקלט געווארן פון יארן, קען זיין פון אלס קינד, ס'קען זיין אפילו דאס איז געווען מיטגעברענגט פון you know ווי מ'רופט עס אנדערע לעבן, אדער איבערגעגעבן געווארן פון די טאטע און די מאמע, פארשידענע וועגן, but ס'קען זיין emotional trap, ס'קען זיין אנגעווייטאגקייט פון די יונגע יארן, אדער פון נאך די חתונה, אדער פון פארשידענע אופנים. so די ערשטע זאך דארפסטו וויסן אזוי, דו דארפסט אלס מאן טון, און פארקערט איז די זעלבע זאך אין די פרוי, דו אלס מאן דארפסטו וויסן איין זאך, איך דארף טון וואס איך דארף צו טון אלס מאן. וואס מיינט עס? ס'איז דא responsibilities. א מאן דארף ברענגען געלט, א מאן דארף ארבעטן, א מאן דארף care נעמען פון די שטוב, אראפברענגען די שטארקייט אין די שטוב, משפיע זיין די שטוב, happiness, love, און security און safety. אז דאס איז א מאנ'ס responsibility. און אויב דו געסט נישט דיין צייט אוועק און ביסט אייביג פארנומען און פאריאגט און פארפלאגט און דו געסט דיך נישט אוועק פאר דיין ווייב, קומען ארויס אלטע emotions, אלטע זאכן. און so, די ערשטע זאך וואלט איך דיר געגעבן היינט א עצה, try דאס אויס, okay? אויב דו גייסט אדורך אזא scenario, label נישט דיין ווייב פארשידענע labels, אדער label נישט איר גארנישט נישט, just connect דיך צו איר, און די וועג וויאזוי דו גייסט דיך connect ן איז, מאך דיך א commitment, יעדן איינציגסטן טאג, פאר 20 מינוט, just 20 מינוט, ס'איז צו שווער 20 מינוט, try 10 מינוט, okay? אדער אפילו א האלבע שעה, זעץ זיך אראפ מיט איר, און ס'מוז נישט זיין officially אראפגעזעצט, ס'וואלט גוט געווען אז זעצט זיך officially אראפ, but אויב ביסטו אין א מצב וואס דו קענסט דיך נישט מיט דיין ווייב אראפזעצן officially, just זיי דארטן פאר איר ווען זי רעדט, ווען זי וויל איר זאגן איר זאכן, און געב איר space ווען זי רעדט איר ווייטאגען, ווען זי רעדט וויאזוי זי איז אדורכגעגאנגען די היינטיגע טאג מיט די קינדער, אדער פשוט ס'איז שווער געווען איר ארבעט, די laundry און shopping וכדומה וכדומה, הער איר אויס, כי אתה שומע, שומע איז א technique פון listening, הער אויס, זעץ זיך אראפ מיט איר און דארפסט נישט צוריק ענטפערן, דו just הער איר אויס און מאך זיכער אז זי פילט און זי ווייסט און זי הערט אז דו הערסט איר אויס, נישט ביסט אויפן טעלעפאן און נישט ביסט concentrated, און basically וויאזוי דו טוסט עס איז, זעץ דיך אראפ מיט דיין ווייב און דו communicate סט, communicate ן מיינט נישט אז דו דארפסט רעדן יעצט, communicate ן מיינט נישט אז איך דארף ענטפערן יעצט, פשוט איך הער איר יעצט אויס, simple, און אויב זי וויל אז דו זאלסט איר ענטפערן, ווייל פרעג איר איבער, און וויאזוי איז געווען, wow, that's it וואס זי דארף הערן, און מאך איר feel secured, און מאך איר feel safe, wow האסט געהאט א שווערע טאג, wow that's it וואס זי דארף האבן, די wow אפשר, אדער די comfortability, האסט געהאט א שווערע טאג, מארגן וועט זיין, דו מוזט אפילו נישט ענטפערן, לאז זי זיך אויסרעדן, שטאט צו גיין צו א therapist זאל זיך אויסלערנען, האלא דו ביסט א מאן, געב איר די space זאל זיך אויסרעדן איר הארץ, יעצט אסאך מאל דאס אליינס אז זי וועט זיך אויסרעדן, דאס אז זי וועסט איר אויסהערן, און ס'איז נישט לאו דווקא איר אויסרעדן, ווייל וויפיל מאל האט זי זיך שוין אויסגערעדט און ס'איז נישט בעסער געווארן ווייל דו האסט צוריק געענטפערט, ווייל דו האסט איר ignored, אדער דו האסט דיך נישט וויסנדיג געמאכט, אדער ביסט אנטלאפן פון שטוב, אדער whatever די case איז. גיי אריין אין די קאר, אדער האסט נישט קיין קאר, כאפ א שפאציר, האסט קענסט נישט קיין שפאציר אפילו אינדערהיים, ס'איז נישט דא קיין קינדער around, און listen צו איר. די זעלבע זאך מיט די ווייב, דו קענסט listen דיין מאן, אדער קען זיין די זעלבע צייט, דו listen צו אים פאר פינף מינוט און ער listen ט צוריק. listening איז די most communication skills וואס דו קענסט improve ן אויף דיין marriage, און איך האב דאס געגעבן שוין פאר הונדערטער אינגעלייט און זיי אלע זאגן מיר אז זיי זעען אן improvement. ווי לאנג דאס נעמט? ווי לאנג ס'נעמט דיר צו אנערקענען וואס מיינט listening און וויפיל דו פארשטייסט וואס מיינט listening. listening מיינט איך הער אויס. איך הער אויס מיינט נישט אז איך, זי דארף פילן אז איך הער איר אויס, אדער פארקערט, ער דארף פילן אז דו הערסט איר אויס. יא? so, קוק, אונז קומען צום אייבערשטן, און מיר זאגן מיר יעדן טאג ביים דאווענען כי אתה שומע תפילת כל פה, יא? דער אייבערשטער איז א שומע, ער listen ט צו דיינע תפילות, מידה כנגד מידה, אויב וועסטו listen ען צו די שכינה, וואס דאס איז דער וואס דאס איז די ווייב, דאס מיינט צו זאגן אז דו ביסט א גוטע listener און דו הערסט אויס יענעם, וואס מיינט עס? דאס מיינט אז דער אייבערשטער טוט זיך פירן מיט דיר מידה כנגד מידה, און דו וועסט זען דיינע תפילות זאלן אנהייבן צו נתקבל ברחמים ורצון, דער אייבערשטער וועט אויסהערן דיינע תפילות, ווייל דו ביסט א listener און דו הערסט אויס, וועט דער אייבערשטער דיך אויך אויסהערן אלס מידה כנגד מידה. so, just צו improve ן א קלייניקייט, improve דיין listening skills. אדער improve פאר די פרוי זי זאל אויך improve ן איר listening skills, און ס'איז דא experience אין דעם, ס'טייטש דו גייסט מיט די וואכן האבן מער experience מיט דעם, try עס אויס, און איך וויל דאס לאזן די comment, לאז מיר א comment וויאזוי ס'גייט, wow! כ'האב געטרייט אפאר טעג דאס, אפאר וואכן, איך זע improvement. יעצט ס'קען זיין א deeper emotional trauma, א healing וואס דו דארפסט האבן, וואס די פרוי אדער די מאן דארף האבן. און ס'טייטש אז ס'דא ווייטונגען, negative emotions, negative feelings פון די past, ס'דא אזא זאך, און ס'קען זיין דעי שרייט און ס'ווייסט נישט וויאזוי ס'קומט ארויס פון די physically body, complaints אויף די day to day operation, וואס זאכן וואס זענען hiding דארטן פאר א very long time, און פאר דעם actually איז כדאי צו גיין צו א coach, א healing session, און דאס קען רימאוון אלטע זאכן פון טיפע טיפע פלעצער, און נאר איין צוויי דריי sessions אויף א healing וועט קענען אימפראוון אלטע ווייטונגען און trauma און negative emotion וואס ליגט אין דעם, און בנוסף ווען דו וועסט טון די communication listening skill וועט עס גיין סאך שטערקער און סאך בעסער. so, הייב אן צו טרייען כאטש עפעס. הייב אן דיך. try דיך ווייסט וואס? אלס שלום בית גיי איך טון איין נקודה, איך גיי זיצן מיט מיין ווייב פאר 20 מינוט, אונז ביידע געבן זיך צייט און space און ליסענען און קוקען און קאמיוניקעיטן, קאמיוניקעיטן מיינט איך האב געליסענט צו דיר און איך פרעג דיך wow און so פארוואס איז אזוי שווער געווען און פארוואס ביסטו געגאנגען דארטן קאמיוניקעיטן, און טאמער זי פילט אדער זי וויל זאגן any negative זאכן, just למשל זי וויל זאגן א negative זאך וועגן דיר אליינס יא, און דו ווילסט עס נישט הערן אדער דו ווערסט upset פון עס, so וויאזוי דארפסטו שטיין יעצט און אויסהערן די negative באוואשענונג וואס זי טוט באוואשענען די מאן אדער פארקערט, so לאמיר זאגן די ווייב שרייט אויף א מאן יא, אדער at that time די twenty מינוט איז די די time וואס זי רעדט זיך אויס וועגן דיר עפעס א negative זאך וואס דו האסט געטון אדער א negative זאך וואס דו טוסט יא און וואס ס'באדערט איר זייער שטארק וויאזוי גייסטו צו רעאקטן סתם אויסהערן ס'דארף זיין דא עפעס וואס צוויי זאכן וואס קענען געשען איינס אז דו נעמסט עס זייער personal און זייער sensitive און therefore וועסטו נישט מער ווערן אויסהערן איר ווייל יעדעס מאל געבט זי דיך אריין א נייע פסק אריין א נייע דאס און דו נעמסט עס זייער personal דאס איז די ערשטע זאך וואס קען געשען, און די צווייטע זאך וואס גייט געשען איז אז די גאנצן נעקסטן טאג אדער צווייטן טאג ווערסטו ברוגז און דו הייבסט אן אריינצוגיין אין א negative emotion. די תירוץ אויף דעם איז אז די 20 מינוט דארפסטו געדענקען פאר דו קומסט אריין צו דעם אז איך הער איר אויס, whatever זי זאגט מיר יעצט האט גארנישט מיט מיר, ס'איז אירע emotions וואס קומען ארויס, אירע פראבלעמען וואס קומען ארויס, איי זי האט א טענה יעצט צו מיר, אויף דעם וויל איך care נעמען, איך וויל איך וויל אפגרעיטן מיך, איך מיך פיקסן, איך פארשטיי עס, but דאס וואס זי זאגט מיר יעצט, יעצט וואס זי זאגט מיר, האט גארנישט נישט מיט די נקודה פון מיר, וואס טייטש ס'דארף מיך נישט איבערנעמען, זי offload זיך איר emotions יעצט, איר feelings יעצט, און דאס דארף מיך נישט איבערנעמען, okay? ווייל ס'איז איר פראבלעם יעצט, זי וויל זיך יעצט עפענען און הילן און זאגן וואס זי האט ס'באדערט איר, און so דו קענסט ענטפערן, okay, איך האב געהערט וואס דו זאגסט, איך גיי עס אימפראוון, פיין, דו גייסט עס טאקע אימפראוון, but נישט זיך ווערן איבערגענומען פון עס, נישט זאגן wow, זי האט מיר עפעס געזאגט א פסק יעצט און יעצט גיי איך ווערן באליידיגט, ס'האט גארנישט מיט דיר, זי איז יעצט אין א position וואס זי וויל זיך אויסגעבן, but דו דארפסט עס נישט עבזארבן און ארייננעמען as אז זי מיט דיך עפעס יעצט געזאגט. okay? און so negative זאכן טאר נישט אריינגיין אין א מענטש, ס'דארף זיין ווי א פאנצער, איך הער עס אויס, ארויסצונעמען יענעמס, but ס'פאנצט צוריק, basically איך protect מיך. און so אז דו דארפסט טאקע care נעמען פון עס, און דארפסט נעמען א עצה וויאזוי דו גייסט care נעמען פון דעם, וויאזוי דו גייסט דיך אימפראוון און ווערן א בעסערע מאן אדער פארקערט א בעסערע פרוי. און so, וואס אונז נעמען ארויס היינט פון די שיעור איז simple, הייב אן 20 מינוט א טאג צו הערן, אויסהערן דיין אנדערע פארטנער, עס מוז נישט זיין נאר מיט די ווייב אדער מיט די מאן, עס קען זיין מיט א טאטע, מיט א מאמע, מיט א שותף, מיט ארבעטערס, פראביר עס אויס, listening, אמאל האט ער א טענה האט ער א זאך, הער אים אויס, ווייל ווען דו הערסט אים אויס קאמיוניקעיטסטו מיט אים און דו קאנעקסט דיך מיט אים. That's it, לאז מיר א comment צו וויסן וואס דו האלטסט וועגן דעם, און אויכעט אויב דו האסט עס פראבירט, און מערצעשעם די נעקסטע וואך וועלן מיר קאנטיניוען געבן נאך שיעורים. א פרייליכע לעכטיגע טאג, און דער אייבערשטער העלפן דעם זכות עט זיין א מידה כנגד מידה אז דער אייבערשטער עט דיך אויסהערן. ווייל דו וועסט ווערן א צינור, דו וועסט ווערן א channel צו פארשטיין וואס מיינט אויסהערן, און therefore גאט וואס ליגט אין דיר עט אויכעט ווערן, עט אויכעט דיך אויסהערן, און דו וועסט קענען פילן וואס מיינט אויסהערן, און דו וועסט שפירן ווי דער אייבערשטער הערט דיך אויס, ווייל דער אייבערשטער הערט anyway אייביג יעדעם אויס, דער אייבערשטער הערט יעדעם אויס, אסאך מאל קען מען ארויסגיין פון א דאווענען אדער just רעדן צום אייבערשטן און מען פילט נישט, wow, דער אייבערשטער האט מיך אויסגעהערט, but יעצט אז דו ליגסט אין דעם און דו פילסט עס אליינס ווען דו הערסט א צווייטן אויף אויס, וואס גייט געשען איז, דו גייסט אנהייבן צו פילן אין דיר ווי דער אייבערשטער הערט דיך אויס, ווייל דו ווייסט וואס די feeling איז אויף אויסהערן. עטס זאלט זיין געבענטשט, א לעכטיגע פרייליכע טאג, און אם ירצה השם זען אין די אנדערע וואך.